Ok, bratine moje, mislim da je vrijeme da krenemo dalje sa ovim serijalom. Šta je tu je, znači nema nazad, buraz moj. Ukratko, za sve vas koji niste gledali prošlu epizodu, da prepričam šta je se izdešavalo. Ubio sam krškovu ovcu, znate onu ovcu što mijenja boje ko semafor? E pa tu, buraz moj, ali nije bilo namjerno. Jedinu stvar koju sam ja htio jeste da tu ovcu prebacim iz krškove kuće u Impetov skin, kako bi logično krško pronašao ovcu kod Impeta i kako bi se njih dvojica zakačli. Međutim, to je krenulo naopako, skroz je krenulo naopako, buraz moj, ovca je pala od ozgo, ofulala bazin i poginula. Šta se dešava? Dešava se to da ja sasvim normalno, jeli, nastavljam dalje da preživljavam i dolazim do momenta, jel, dok nisam došao do ove svoje kuće. Kad sam došao, imao sam šta i da vidim. Duhov kip, tačno ispred moje kuće. Ljudi moji, nije dobro. Znači, nije dobro, čak mi je dosta vas pisalo da ste nešto primijetili, evo, tačno ovde, nešto u fazonu, šone, eno gore česta, eno šone, nešto se gore u glavi nalazi, ovo ono, i ja sam vas pitao na YouTube community-u da li želite da u sljedećoj epizodi istražimo duhov kip. I pogodite šta je se desilo, pa svi ste logično glasali da istražim, tako da buraz moj, slušajte me, ukoliko ovo bude posljednja epizoda ovog serijala, nije do mene, buraz moj, znači nije do mene, znači, halo, ja samo nadam da se neće desiti nešto strašno, poput, na primjer, tog da se izbriše čitav ovaj svijet kada se ja približim ovom kipu. Realno mislim da to ne bi trebalo, jer ukoliko bi duh izbrisao čitav ovaj svijet, automatski bi izbrisao i sam sebe. Tako da, braćo moja, ne znam šta da vam kažem, ništa, vrijeme je, znači vrijeme je, burazeri moji, da pri... Oj, meni srce lupa, ja sam počeo i da mucam, nemojte mi se ništa čud, razumiješ, buraz moj, želim da me razumijete, znači želim da me razumijete, jer ovo realno nije lagano. Gledajte vi ovo samo kako jezivo izgleda, burazeru moj, i ova kocka je i dalje tu, gledaj, i ova kocka je jeziva, moje brate, vidiš ti na što ona liči, ništa, jebo sad kocku, vidi ovo, buraz, vidi ovo, ništa, idemo ljudi moji, idemo, pa kod puklo da puklo, znači, šta može da se desi, šta može da se desi, pa može da se, ne znam šta može da se desi, oj, ljudi moji. I ljudi moji, pa ja sam glup, pa ja tek sad skonto da je se ova platforma proširila, čovječe. 100% nije bila ovolika platforma, znači, halo, garantujem da nije bila ovolika platforma, jer znate i sami da sam pričao o tome da ću da pravim most, a joj, brate moj, vidi ovo. Pogledajte vi samo kako odavde izgleda, znači, ovaj kip, ovo, ja ne mogu da vjerujem, pa bože, jel moguće da se meni ovakvi stvari dešavaju? Au, brate moj, vidi ovo, ovdje ima bukvalno svega, znači, alo, vjerovatno ste vi možda i u pravu, vjerovatno, ej, koliko god ja volio da vi niste u pravu što se tiče tog da se gore nešto nalazi, šta je tu je, buraz moj, sad ćemo da vidimo, vidim ovdje da su miksana dva bloka, znači, bijeli ovaj blok, tačnije, bijelo ovo staklo i crno, ako se ne varam. Ne znam da li još ima nešto, ali vidim i ja sad odavde ko nešto je da ima u glavi dosta ovih još različitih stakala, tako da vrijeme je da idemo gore, vrijeme je da se popnimo, braćo moja, pa kud puklo da puklo, ne znam šta može da se desi, znači ne znam šta može da se desi, držite mi fige, okej, sad realno smo već ušli u ovaj kip, znači i to ozbiljno, i vrijeme je da nastavimo dalje, samo ja moram da pazim, znači moram da pazim da mi slučajno nešto odavde ne padne na glavu, buraz moj, ko zna, okej. Okej, tu smo još malo pa smo, to je to, u glavi smo ljudi moji, međutim ja ovdje ništa ne vidim. Ako se ne varam, svi ste mi pisali da ste ovdje nešto primijetili, ali ja ništa ne primjećujem, znači ja ništa ne primjećujem ljudi moji, šta je ovo? Ne znam Roki, ne znam, meni ništa nije jasno, samo moram da pazim da ne padnem slučajno, znači sve vrijeme shiftujem, a joj, pogledaj ti ovo, meni srce lupa 300 na sat, bježim ja odavde, Roki, znači, pa šta bude da bude, šta je ovo, brate moj? Kakav je ovo sad čest, buraz moj, jel mene neko sprda, znači, ljudi moji, ja garantujem da ovo čudo nije bilo ovde 100%. Znači, 100% nije bilo ovde, šta da radim sad, znači ništa, idemo da vidimo, kad sam već mogao da uđem u kip od duha, e pa moću i da otvorim čest, pa jel tako, pa tako je Roki moj, pa tako je, valjda, ej halo, valjda se neće niš loše, deste vi iskren, istina, znači buraz moj, udario sam rukom od mikrofon, ajmo sad polako, znači ja vam ne mogu objasniti kako se trenutno osjećam, tu je neka ograda i tu je odmah čest, čemu ova ograda služi? Ništa ljudi moji, ajmo da vidimo, znači ja otvaram ovaj čest za 3, 2, 1, sad! Au,
Au, ovog sam se plašio, ovog sam se plašio, buraz moj, bješone odavde, jebote, Feso će li poginuti još kako, znači pa jel normalno ovo? Nisam pametan, ljudi moji, šta da radim, znači nisam pametan nikako, ma odo uzeti onu knjigu i vidi šta bude da bude, buraz moj, pa šta još više može da se desi, osim što možda se uništi ova moja kuća, valjda neće, aj sad ćemo da vidimo, znači ponovo otvaramo čest i da vidimo, samo da ne bude bajduh, najviše volio da je neki prank. Nije ljudi moji, duh je stvarno. Knjiga se zove Keep i piše by duh, znači original, to je to, buraz moj, ovo je od duha. Au, trenutak istine, bratine moje, vrijeme je da vidimo šta se ovdje nalazi. Hop. Okej, šta je sad ovo? Ne mogu nikako da šaltam ovu knjigu naprijed zato što samo ima jedna stranica na kojoj ništa ne piše. Šta bi sad ovo trebalo da znači, buraz moj? Ajoj, šta da radim, kuda idem, da li da idem u kuću svoju ili da idem možda tamo u svoju bazu da sakrijem negdje, ne znam ljudi moji šta bi ovo trebalo da znači. Molim vas, ukoliko neko zna šta znači ova prazna knjiga, neka mi obavezno dole u komentar napiše. Jer da vam budem iskren, dosta bi mi značila vaša pomoć sad u ovom trenutku, jer realno trebate mi ko nikad do sad, jer u krska i impeta ne mogu da imam povjerenje nikako. Posle svega što su mi uradili, buraz moj, pa gdje ću imat Roki moj. Ništa ljudi moji, idemo ovamo, molim Boga, znači da je to, molim Boga da se ništa više ne desi, znači to bilo najbolje. Šta bi ja sad mogao da radim, brate moj, ne znam, slušajte me ljudi moji ovako, ja ću pokušati da nastavim normalno preživljavanje kako sam i do sad igrao. Realno ne mogu se praviti budala kao da nisam ovo vidio kad jesam, znači još imam sad ovdje ovu knjigu. Međutim, opet se, buraz moj, tješim tim da je duh stvarno nešto htio, napisao bi mi ovdje u knjizi, razumiješ, i bilo bi do sad bi se nešto izdešavalo. Čekaj, moram otići provjeriti bazu da slučajno nije tamo nešto bilo. Ko zna, buraz moj, ko zna, joj, kakva su vremena došla u ovom našem zajedničkom svijetu, a moj brate. Inače, ni Krsku ni Impetu ništa nisam pričao u međuvremenu, znači čuo sam se sa Krskom, ali nisam htio ništa da mu spominjem vezano za ono, jer bojim se, otkud znam, buraz moj, da vidimo da li je dobro, tu je lever, okej, tu je i baza, nadam se da je sve kako treba, i jest, ja bih rekao da je, buraz moj, čekaj, ovamo da prođemo, dobro. Sve je dobro sa bazom. Au, buraz moj, au, lakše mi je sad malo, brate moj, razumi me kako god hoćeš, ali lakše mi je. Ono što znam još jeste da mi je Krsko rekao da je napravio nešto iza svog kipa i vjerovatno je to ovo. Ljudi moji, šta je ovo, na šta ovo liči, brate moj? Ma šta je ovo, buraz moj, ma šta je ovo, pa Krsko međede jedan onaj konju konjasti, šta si ovo napravio, vidi u nakazi ovdje, pa sve smo fino do sad gradili i ono u nakazu napravi, pa šteta, ej, halo, znam da ne gleda ovaj video, međutim, ja sto njemu, braću moje, da kažem, znači, reću mu kad se čujem s njim prvom prilikom, znači, on meni reče Eiffelov toranj, pa ovo, ako je Eiffelov toranj, onda ne znam šta je ono ispred moje kuće. Meni ovo više liči na neku mob farmu, brate moj, iskreno, najiskrenije, vidi neki merdevina, vidi ovo, ni merdevine nije ovdje završio do kraja, a ljudi moji, ej, samo, u svakom slučaju, hvala Krsku, jer na momenat sam bio zaboravio na duha, ali jebi ga, buraz moj, šta da se radi, znači da vidimo na šta li ovo liči i šta je sad ovo, šta sam sad ovo dobio s ovim, ništa ja ne kontam, ja ću ovo uzeti srušt, buraz moj, ukoliko on ne sruši sam, znači, jer ovo definitivno neće ostati ovdje. Aj što me šokirao onaj duh, već me sad šokira i ovo, brate moj, znači šokira me da valja. Ništa, nastavljamo dalje, zaboraviš one i ovo, zaboravi i duha, zaboravi sve, nek ide u trip peripi materne, ljudi moji, ja ne mogu da vjerujem kakve se sve stvari nama počeli dešavati. Znam da sam se počeo već da ponavljam, ali gdje se neće ponavljati, ajde realni budite. Ništa, šta sad mogu da radim, bože moj, ništa, ovdje ću da napravim onaj chest room što ste mi pisali, znači svi ste mi govorili da poredamo ovdje chestove, to ćemo sad i da uradimo, buraz moj, ali ja i dalje sebe ne mogu da dođemo čitave ove situacije.
Znači, Rocky, jel normalno ovo, jel normalno da neć Šučone. Šučone, već sam počeo sa preseravanjem, sa pretjerivanjem. Znači, želim, ne mogu zaboraviti. Kako da zaboravim? Idemo ovdje ove čestove, ovako ću da ih redam, nekako mi je ljepši za gledat. Također, gore neć ništa da diram po tom pitanju. Još šta ste mi govorili ovdje da možda stavim kao staklo, međutim, to samo da vidim na šta će to da liči. Ovako, otprilike, iskren da vam budem, već sada vidim da neć ni na šta ličiti, ali šta da se radi. Svi ste mi pisali da ovdje stavim buraz moj bijelo staklo, a gore da stavim crno staklo, tako da sad ćemo vidjeti na šta će to da liči. Mada da vam budem iskren, kad dođe tu bijelo staklo, možda će to dobro i biti, razumiješ me. Ništa, ostavit ćemo ove prozore tu, šta mi sad treba, trebam još drva, trebam otići, znači napraviti još ovih čestova, a ljudi moji, braćo moja, vidite ovo i dalje, stan da ja vidim da snić možda nešto pojaviti u ovoj knjizi, možda kad je više puta ovako otvorim, ajde. Ma ništa se ovdje bala ne pojavljuje, buraz moj, za svaki slučaj ja s njim da držim kod sebe, ko zna buraz moj. E sad molim Boga da imam drva, nemam ovdje imam cobblestone, halo čovječe, jel moguće da nemam nigdje drva? Braćo moja, drva nisam vidio, ali čestove jesam vidio i to je to, oni su mene čekali, to buraz moj laganini, ovo je meni nekad možda od ranije ostalo kad sam pravio dole ovaj veliki chest room. Mada iskren da vam budem, ne vjerujem da će mi nešto biti od koristi, jer znate i sami šta imam chest roomova. Imam u staroj tajnoj bazi, imam u novoj tajnoj bazi, imam, nemam u kući još, ali napravit ćemo i to, razumiješ, gdje još imam, sad ću imat ovdje, pa buraz moj, ja mislim da sam više pretjerao s ovim, ali aj ne veze, ma ne veze, Rocky, znači ima se možda što bi se reklo, i da vidimo ovdje ovako, ali super će ovo izgleda, znači ja vam kažem. Ovdje ovako dva i jedan mi još chest ostane, znači jedan mi chest ostane i neću ga nigdje više postavljat. E sad šta treba da uradim, trebam ovdje staklo da postavim i da li ja imam gore stakla, daj Bože buraz moj. Mislim da nemam, nisam siguran, znači mislim, imam, gdje nemam, Rocky, to je burazer moj, samo sekund. A ovdje su bile kocke, ništa, znači i dole ćemo kocke da stavimo, znači laganini, joj, ja sam i ja budala, ja sam trebao prvo ovo staklo ofarbat, ali ne veze, da vidimo ovako kako će da izgleda. Ajmo se malo odaljiti, meni se ovo sviđa, mada realno, znači bijelo staklo bi ovdje bilo bolje, i gore još kad stavim crno, znači to ima da bude u fullu. Međutim, braćo moja, to neću da vam budem iskren sad raditi u ovoj epizodi, znači to ćemo ostaviti za sljedeću, iskren da vam budem dobro i ovo što sam uradio, znači u ovoj epizodi, barem nešto s obzirom na dešavanja sva, mislim, razumiješ, ipak sam ulazio u kipu duha i ipak sam vidio onu krškovu građevinu koja me potresla, ne mogu vam objasniti koliko. Sve smo lijepo napravili, sve izgleda perfektno i onda on napravi tamo, razumiješ, onaj ne znam kako bi ono nazvao, ma govno, građevina se zove govno. Al bože moj, šta da se radi, prepravit ćemo mi i to. Ništa ljudi moji, ja ću ovdje sada stanim, iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu, ukoliko jeste, ostavite taj like, ostavite subscribe i to je to. Veliki pozdrav, šanta, vidimo se i čujemo uskoro. Poj!